Excellency, congratulations for presenting your nominations this morning. How are you feeling? Very well. Very well. Excited by the crowd. I'm excited by the excitement. What prompted you to choose Dr. Jane Ansah as your running mate? As I said, first of all, I want somebody who can help me to govern this country. So I want somebody, where we are going now, this country is destroyed. And I want to appoint people who have ability, technocrats to rebuild this country, not just for appeasement. Now, I've worked with her for a long time. I was Minister of Justice when she was Attorney General. So we wrote together a lot of laws together, like Credit Reference Bureau. For Dreams Media, timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Wairesi ya kanema ya Times, Victor Musowa ndi mmodzi mwa nyama zukulu za DPP. Nkhope zambiri zidagwa mkatimu. Alivyoyo adakudabwa waba nkhope yawo yindi kuidziwa sikhala chonchi. Nkhope yawo sikhala chonchi. Ine ndamene ndakondwa kuposa aliyense. Nkhope ya Musowa NNC yasintha. Zona mizile kwambiri. Nkhope yakwa chifukwa chani? Nkhope ili pa chikondwerero. Nkhope yanu ikakhala pa chikondwerero timaidziwa. Combination imene ija simasewera. Palibe atuluse mwala ngati umene uja mwala uja. Mai Jane Ansah mbiri zake palibe sasa. Nanga akulu anakanga rosa kondwa bwana. Iya amazizi muka. Kuti zachitikadi. Asimaya alimochepa mai muno. Amazizi muka. Kodi liyonge ulali medicine mafuna. Ine ndavomereza. Kuchokera pakatali nditudi ndawi idakalipo sogolo kwa moyo. Koma pano atenge Jane Ansah ichichi. Ifati lipindo okondwa kwambiri. Muona kuti imene iyi mixture yabwino kukuthandizani kuwina chisankho kwambiri tawina kale. Kungobwera kwabwera tinali pa 56. Kungobwera kwabwera china chihana mwene fumbo panopa tikuthamangira 60 chakuti. Akamabwera anzathu a UTM amayi Joyce Banda 70 chakuti. Nditidala ivi pa TV. Joyce Banda awabwera ndamayi anga abwera. Akwatenda limozi tonse. Ino amusowa muzitenga kuti zimene. Amene aja ngamene akukonda ziko lino. Ziko lino lili mmavuto. Likufunika mitu ikulu. So you want to tell us on the national TV kuti Joyce Banda akubwera? No deductions. Amene aja aenda ndife. Ife ndi Joyce Banda tienda limozi. Akuziwa iwo. Wina asaone ngati ife timayambana iya. Opposition grand coalition ichitika mziko munomu. UDM abwera ngati sabwera asalako okha kumene kwa anthu awiri atatu masapota zabwera. Kodi ngosokoneza munthu uyo? Adventure ndilida uyakoza kuti palamulitsa atu. Akati munthu osokoneza amene anachita patsiro udindo ngati linda osokoneza ndiwo. Nanga chipaka kuyankhula zawo zitenga ku. Kodi ndale mene zili pa maloyi pa. Osakwera iyi ndekuti uli kunja kwa film. Osakwera game ya Jane Ansah ndipita uli kunja kwa film waigonesa. Yagona ndipo khala kunja mpaka kalekale. Ojenjera osakubwera papa. Ndipo mudikire wiki ya mawa kulia kukhala ma endorsements osata masewera. Brian zichitika mziko muno. Olo ifeyo tilibe soka likili kuti tingopanga launch manifesto kenako basi tiziyenda kaya. Tiyenda mwa smart. Fati kugawana bwino. Brian iyi ndi DPP yasopano. DPP yakale ija imata kukhala anthu akumwera pakati ochepa. Amati ndinu ontha odzikonda. Anthu amati tasintha. Mwasintha? Munali odzikonda? Kalelo anthu ankatelo ndeti namva ife timamvatu. Amalawa madandaula. Lero tawabweresera Jane Ansah wakunchewu. Tawabweresera Enoch Chihana wakumpoto. Tawabweresera mwene fumbo wakukaronga. Tabweresa Dr. Mandiopa wakukaronga. Tikubweresabe. Tibweresa onse. Akhumbo ndi anakupulumuka anakhumbo. Akhumbo adunda alali medama Joyce Banda.
nanga akamabwera Joyce Banda asiya kuti akhumboka abwera limodzi mpira wake wakoma kopi. Koma tinene kuti za Joyce Banda we cannot independently verify awa ndi maganizo a Musowa kuchipaniko mwina kuchita zokambirana sitikudziwa koma ife sitikudziwa ife imeneyo tisitithira mulomo ya Joyce Banda musayikire mulomo ndi yathu yakundale koma amayi aja ndi amayi athu amakonda dziko lino izizizi zapa 17 kupita kukufunika mitu ikuluikulu osangoti maphala lamene ulili wa ineyo ayi wanu mmautiwa mutu kwa mmelileke alipo sizifunika mitu ngati yanga ingati yanu aya inu kambaniza mutu wanu inu kambaniza mutu wanu kulipita hapo mayi athu running mate hapo achina Joyce Banda hapo achina Jihana hapo boma lenileni tikumanga ndi waya ilili from 17 economy ikumangidwa ndi waya ziko likuyamba kuyenda bwino ndipo ziyenda hayi muna timveso kwa nzimayi apa amayi anzanu ndinokondwera bwanji ine Grace Pereperas na impino kwa basi ndija inagwetsedwa material ku parliament munaichotsa parliament iliko mkodi ndikudikira apita Muthalika abwerese chilungamo chifukwa chilungamo chinasowa pa Malawi pano chichokera apita Muthalika pa mpando kulibe chilungamo aulidala kwa jani kamutano kaya kuti chifukwa wa DPP basi mwalandira bwanji a Genius ndipo ine chisangalalo changa chokati koti ndi chinene ine Profesa Apita Muthalika alemekeza ife azimayi chifukwa chonena kuti choyamba azimayi ndiomwe talembesa kwambiri komanso azimayi ndiye dzikoli kungochosa azimayi wonse ndiye kuti dziko lithera pati pomwepo moti ifeyo azimayi talemekezeka kwambiri komanso sikutangotenga mzimayi wamba iyayi ndi katundutu katundu SC muzimvatu mzimayi kukakhala SC katundu weniweni ndikukuza inu simaufuna urani kumene iyayi aliyese amakhala ndi nthawi yake ife tifuna tiphunzira tikafika pa wesisipo kodi tikuyendesa boma tundi za anthu akuluakulu twisi osangoti basi kungozu osataji na Victor Musowa iyayi Musowa iyayi kwamadikire kaya amene wachepa amene iyayi wachepa wangonenepa amene ndikakhala speaker ku nyumba ya malamulo ulendo mwadzipatsakana ndakandivotera ulendo ndikayima pa uspika ndakhala MP kokwanira speaker wake ndi osokoneza ndipo amene akayendese nyumba ija mwa democracy ndipo akonzeka inonso mufuna moyo tikatenga imweyi candidate wa speaker ndineyo ndapezeka apa nyumba ija tikayendese DPP iyendesa parliament iyendesa ziko muja ndizikayang'anira ndineyo nyumba iji kumanaka sizilengera kuti mukawine kaye kupala ku nyumba zatheka kale ndipo DPP ndipo naso chinthu chinansana iwale nchonena kuti Jenasa ni munthu wazamalamulo malamulo ku parliament akhala akuphwanyidwa kukabwera bilu amangoti tipange katelo osaunika bwinobwino moti kubwera kwa Jenasa ndikuchita zozo tatithandiziraso kuti zinthu zina zitheke monga ngati mabilu okomera azimayi zitheka ukonstituency kozikuyenda muwina basi kwa basi muwina opya ndawina kale pano nanga uyawina tawina siningaluze izizi bulani ne siningaluze MP anthu akumulanje bale ndimatumikira bwino kopya ndipo panopo mfake ndili comfortable kubwera kuno ndikuwina MP tikupita ku parliament ndikukayima pa mpando wa speaker anzathu akumpoto anzomera mwayilandira bwanji nkhani ifetu tili wokondwa kwambiri chifukwa ngati chipani timayembekezera nkhani nthawi ngati imeneyi nthawi iyi yachitika bwino kwambiri chifukwa president wathu waonetseratu poyera kuti ndi mmodzi amene akulimbikitsanso jenda muno m'Malawi ndi zimene zachitika pano zatilimbikitsa kwambiri mukati muone ambiri muno m'Malawi ndi azimayi pamene atenga mzimayi kukhala ngati running mate wawo ife tasangalala nazo kwambiri simmafuna ajabi iyayi ajabitu ndi mwana wa Profesa Apita Muthalika chiganizo chimene amapanga kholo ife timongokhala kulimbikitsa chiganizo chimenecho komanso kutsatira chiganizo mwakuti panopo ifeyo ndife okondwa chifukwa akamati loyote
imafunika kuti chimene wapanga wamkuluyo inu muchitsatire chimenecho komanso mumthandizire kuti vision imeneyo ioneke ikwaniritsidwe. Mwauza zotani anzanu amene akukumverani kuchokera kumpoto? Amenewo atsatire zimene zikuchitika pano komanso ngati amakonda ifeyo tsopano titsatire vision ya Profesa Arthur Peter Muthalika. Tathokoza kwambiri. Charles Nchacha ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Kuyika manja iweyo umazakhala pamenepo ifa Mulungu ndi amene amasankha. Koma inu kulalata simukakhala running mate. Ndine mbusa masiku ano. Ndine bishop. Ndithu. Tikuyembekezera tikhale tikulankhula ndi Profesa Peter Muthalika pa window pa atisitsira window. Tikhale tikulankhula ndi Profesa Arthur Peter Muthalika pa window pa ndiye mukuonera kanema wa Times kuchokera kuno ku BICC. Profesa Arthur Peter Muthalika akwera tsopano mkati moto lawo tiyankhule nawo pang'ono. It's been a long day, Your Excellency. Congratulations for presenting your nominations this morning. How are you feeling? Very well. Excited by the crowd. I'm excited by the excitement. What prompted you to choose Dr. Jane Ansah as your running mate? As I said, first of all, I want somebody who can help me to govern this country. So I want somebody, where we are going now, this country is destroyed. And I want to appoint people who have ability, technocrats to rebuild this country, not just for appeasement. Now, I've worked with her for a long time. I was Minister of Justice when she was Attorney General. So we wrote together a lot of laws together, like Credit Reference Bureau, for example, National ID, we started together. And so besides, she's a person of great integrity, a great believer. I don't know if you know that, but she's also a bishop in our church. And she's a woman of great integrity and God-fearing person and cares about people. So I wanted somebody because I think where we are going, we need to have a government that cares about people. You also talked of others who were giving you pressure. What kind of pressure were you receiving? Those who wanted to be running mates as well. But there can only be one running. I know, but you know what it's like. Everyone wants something, wants this thing, and so people, sort of try to approach you through maybe third parties, and so that kind of stuff. It's normal. It's normal. But as I said, I want to have to appoint one person. How united is the party today? I don't know after this meeting, but I think it's united. It has really been united since all those other people left. It really has been united. The camps are really gone, and although there are also aspirants, people who wanted to be running mates, so there was that, but that's just competition. Very lastly, are you optimistic come 16 September you're going to carry the day? Oh yeah, absolutely. No question about it. No question about it. No question. We wish you well, Your Excellency. Let's make sure you cover us properly. Yes. We'll try our best. Good. We wish you well, Your Excellency. Thank you very much indeed. Amenewo ndi Professor Arthur Peter Muthalika kutiyankhula pano pa Times Television akuti awina pa 16 September. Bambo Chisare alipompa nonso. Amakanga ngati safunona. Akangata inu musathawe nakuona analengeza munali pa foni mwayilandira bwanji nkhani ya Jane Ansah. Nkhani yabwino kwambiri.
ndiganiso imene amanga a president athu timene chilemekeze kwambiri tikwete ntchito imodzi na Gen Answer kuti pambane chofunika kwambiri choti tipulumutse mtundu wa Malawi ndi Amalawi ndi amene akuvutika so tikwene tithandiza Amalawi pogwena manja kuti Malawi limombotse pa 16 pano mwasapota Gen Answer of course oh yes kodi inuyo mmaufuna running mate kapena simmaufuna palibe ntsume na nkhula kuti running mate palibe ntsume na nkhula kuti running mate kaka akuseka Auti palibe tsiku limodzi limene anaufuna running mate palibe ntsume na nkhula kuti running mate awana yankhulapo sinankhulepo kuti running mate nakulepo koma munthu amene ndinampanga sport lero anali iwowa anali pa phone samonesa amaufunawa amaufuna haya kuno nkumbali munthu yamatipula Central Region amaufuna zangovuta basi kutipula kumene nene matipulako ndichifanira auti kuti tisunthire japo popo takasuka nkhani inja ikulu ndiufunika malo takasuka mwafuse bwino maona moto uchokera kuchipani kumweko anthu akusowa chilungamo ine ndimakugwira ntchito imene ndinawina convention ndinawina convention ngati vice president wa DPP Central Region ndene ndimakugwira ntchito imeneyoyo yotukula chigawo cha pakati ndimatsima structures chigawo chosankha vice president ndi cha president Professor Arthur Muthalika so tosefe ngati achipani tilemekeze maganizo a president wathu tigwire ntchito Gen Answer Amalawi ambiri amene akuvutika kunjaku ndiye tisazipange feyo mupitirizabe kupanga misonkhano mwamphamvu kapena mwafowoka palibe chifukwa choti chifukwa awanda msisha kuti mmaufuna apa mpagulu tisamaname yayi munthu wa mulungu amaufuna koma sana nene koma sana nene kuti koma pagulu pano pasunganene kuti yayi sindimaufuna apanga azikomano pena pake amva kuwawa avomera asogolera amene amafuna running mate ndi amene mwaona sanafuna kugwirizana ndi DPP alipo azimani zina amene afuna running mate ngati UTM alephera kupanga mgwirizano ndi DPP ameneyo ndi amene amafuna running mate ndiyena khala simafuna running mate sibwezi ndili pano koma running mate sinafune mind you ndinawina convention pa mpando wa vice president wa Central Region ndimagwira ntchito ngati vice president wa Central Region ndikanali mwana zaka 36 zaka 36 kabebe anthu onsewa mukaona apawa mwina temwe yathu kukhala mazamene ndinoyo 2030 I promise you ndizatenga mpando wa Peter Muthalika mark my words can you say that again 2030 I'll be the president of DPP zomwambiri Josi munyanyala ya yeah ana malombawa akuchoka akaba inezo sindikulola ya 2030 ivuta 2030 abwana ine ndine vice president mukaona the only vice president wachipere mudzimani dzonse koma tsopano nangasi anthu amaganiza kuti akhoza kumatengano ma vice president ino nanga kungotengano munthu woti alibe mpando kuchipani zimene zimuziona bwanji choyamba mudziwa zoti Peter Muthalika ndi president khayo amene alophunzira muno Malawi kwambiri he's a professor of law tili ma vice president 4 tosefe magwira ntchito muno mdzigawo akadatenga ansake nenkadakwiya akadatenga mwana vekhe nenkadakwiya akatenga mwina ajabe nenso nkadakwiyanso anthu onsewo akadakhabwera atenga ineyonso anthu onsewo sakadakwiyanso so ndikuona ngati apange ganso cholondola kutenga munthu wa neutral kuti apange balance zigawo zonse kuti ntchito imene akugwira tipizogwira ntchito tate tione nati bigger picture ya 20 DPP final question DPP iwina pa 16 pa sinachotserepo nthawi yonse ndimanga zimenezo DPP wina and tiwina masankho pa 16 pano ndithoni Muthalika amene akuti asankha munthu mmodzi ndiyeno panali ena amene akuti yayi mkati siyaye lero munali gulu limodzi amene maopseza nawo kuyankhula kwana malomba tithira mchenga mu mpungamu sindikudziwa kuti mawu amene munamva pa ine ngati ine zimene sinankhulepo apo zino ndi mboni ndiponso ndinene pano kuti mwina amene ankhonda president dzulo siku ndine ndekha mwina kwa anthu enosewa amene ndimadziwa chimene chikuchitika ndiye ndithokoze ombira president ndayankhula nawo ineyo personally amene anandifulozera mphanga ABCD so apresident amandimekeza kwambiri and
ineyonso ndiwenso kalemekeza ngati mtsogoleri wathu makumezi namenewo Tokoza kwambiri Mr Vice President Center DPP mwatilemekeza kwambiri. tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.